Sin hablar puede hacer esas cosas sí las puede hacer. ¿Sí? Hola Twinis, yo soy Raquel Y yo soy Elisa. y hoy os traemos un vídeo muy chulo que nos habéis pedido mucho en los... Un montón en los comentarios. Y bueno, lleváis tiempo pidiéndonos, pero ya lo hemos decidido. Decimos, vamos a hacerlo. A ver, Porque dime. claro, para nosotras es un reto muy recto. Ya ves. Así que bueno, ya lo voy a decir, lo habéis visto en la miniatura, pero Pero bueno. es slime sin ver y sin hablar. hablar. Madre mía, sin ver es difícil, Pero todavía, sin hablar... pero sin hablar. Yo no sé, Raquel. Mira, estoy afónica de tanto hablar. Lo que sí que a una le va a tocar sin hablar y a la otra sin ver. Claro. Sin hablar puede hacer esas cosas sí las puede hacer. ¿Sí? Claro, eso no es hablar es como estoy yo ahora. Ah, bueno, vale, digo, lo mismo es sin emitir ningún tipo de... Otra cosa, para los nuevos Twinis, si no estáis suscritos, suscribiros para no perderos ningún vídeo y activar la campanita. Dindon. Y bueno, ahora sí que sí, ¿vamos? ¡Vamos! Bueno, Twinny, ya lo tenemos aquí todo preparado, ¿vale? Y vamos a empezar de la siguiente manera. Aquí tenemos unos papelitos, mirad, ¿vale? Tenemos dos. ¿Y qué es lo que ponen esos papelitos? Pues cómo lo vamos a tener que hacer. Si sin hablar y sin ver. Y si lo vamos a hacer crunchy o lo vamos a hacer fluffy. Crunchy y fluffy. Aquí tenemos crunchito la y flufito. Crunchito y flufito. Y ahí tiene el antifaz y bueno, para tapártelo y la boca, pues cerramos la boca y ya está. Claro, Y bueno, venga, vamos al lío, ¿no? Venga, ¿quién coge? Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera, 1, 2 y 3. Piedra, papel, tijera, 1, 2 y 3. No, güey. Piedra, papel, tijera, 1, 2 y 3. Piedra, papel, Tijera, 1, 2 y 3. Piedra, papel, tijera, 1, 2 y 3. He ganado. Venga. Bueno, pues ahora yo cojo papelito. Venga. Este mismo. ¡Ay, que me tocará! Sin hablar y crunchy con pintura verde. Vale, a mí me toca morado y espuma. Fluflito. Y sin ver. Que eso no lo has dicho. No, sin hablar, a mí me toca sin hablar, ¿no? No, aquí pone sin ver. Ah, verdad, sin ver. No me como está, madre mía. Madre mía, sí. Bueno, Dame el sin antifaz, ver. dame el antifaz. ¿Será? Sin ver. Pero es lo mío también, que sin hablar. Sí, ¿De pero qué ¿tú es sabes eso? lo que es echarle la espuma sin ver? Ya, pues, ¿qué hacemos? Si es que como te ha tocado. ¿Esto está abierto o no? Ay, qué bonito morado. Bueno, pues... Venga, aquí yo empezamos. sin hablar. Espérate. A ver, Espera. Raquel. No. Venga, 1, 2 y 3. ¿Dónde está el palito? Raquel. ¿Dónde está esto? Madre mía, sin ver. Es que sin ver, Raquel, ¿cómo voy? Ya está, ¿no? De cola, ¿no? A ver si voy a ver. Ahora necesito el color. Twinny, madre mía, qué reto. Este. Ay, que lo tengo abierto. Espérate. Que lo voy a mover y voy a pintar a mi hermana. Aunque bueno, mira, si no me puede regañar, como no puede hablar, si no pierde el reto, ella me pica aquí. ¿Estás capaz de perder el reto y hablarme para regañarme? A ver. ¿Ya? Madre mía. Bueno, voy a moverlo. Jo, este color que nunca lo he hecho no lo puedo ver. Con lo chulo que tiene que estar. Twinny? ¿Eso qué es? No me entero, Raquel, déjalo. Porque me pongo nerviosa. Qué calladita estamos, ¿eh? Como ahora no tengo nadie tampoco que me dé conversación. Twinny, habla conmigo un poquito, dejadme en los comentarios cuál es el próximo reto que queréis que hagamos. Le va a echar ya el crunchy, ¿no? Que esto está ya bien movido, ¿no? Porque yo creo que esto está ya más mareado. Aquí está la espuma, no veo. A ver.
¿Dónde está el boquilla aquí? Vaya dos patas por un banco y el banco cojo, Twinny. Dejadme en los comentarios quién ha escuchado ese refrán. Vaya dos patas por un banco y el banco cojo. Uy, que me pica el ojo. ¿Qué dice? What? ¿Tres? ¿Tres qué? Uy, Ah, que deis en los comentarios si queréis que la hagamos sin ver, sin oír y sin hablar. ¿No? Tío, me dan tres qué? ¿Qué sé? Tía, me estás poniendo a atacar. No me digan más nada, por favor. Déjate hasta que terminemos el vídeo. Porque me pongo a atacar. Porque no me entero y me pongo nerviosa, Twinny. Ya estoy. Ahora se me ha caído el palo, Twinny. ¡Socorro! No! Ay, menos mal que mi hermana me ayuda, Twinny. Para que después alguno diga en los comentarios que estoy viendo algo. ¿Dónde está? Ah, Lara están llamando por teléfono. Se me olvida quitar el teléfono. Bueno, no pasa nada. Llame usted más tarde. Madre mía, Twinny. Como siempre vamos de bulla, por lo para que tengáis vídeos, ¿eh, Raquel? Y este teléfono, como no es largo. ¿Estará esto ya movido del todo? ¿Sí? Empieza aquí. Bueno, voy a mover una niña más, ya está. Y ahora tengo que coger. Aquí. Me hace falta la melito de lentilla. ¿Dónde está? ¿Es así chiquitito también o es grande? A ver, ponmelo en la mano. ¿Es grande? Pues ya está. Pues dímelo. Dímelo, Twinny. Ahora sí, como no calculo la cantidad, veremos a ver si me sale. Twinny mío, déjame en los comentarios si pensáis que me va a salir el slime o no. Está abierto ya, ¿no, Raquel? ¿Sí? A tope, ¿eh? El líquido. Está lleno. Uy, ya parece que está cuajando algo, Twinny. Mira. No, venga, madre mía. Yo creo que esto ya casi me ha salido, se me pega mucho en el palo. ¿Te he hecho una niña mano? Pero esta de los dos. El palo ya se me queda, yo creo que esto ya está, si se despega. Yo lo voy a sacar ya. Y bueno, ¿y esto cuándo me puedo quitar el antifaz? Cuando yo ya lo tenga en la mano y vea que ya está hecho. ¿Tú cuándo vas a hablar, Raquel? Uy, me pasa con el bicarbonato, cómo se me llenan las manos. Esto me ha salido, yo creo que me he pasado de activadores, ¿eh? Esto nada más que pasa un rato, está más duro que una piedra. Pero bueno, me ha salido. ¿Me lo puedo quitar ya? ¿Sí? ¡Hala! Yo voy a hablar ya. ¡Ay, madre mía! Lo que te estaba diciendo antes, que no es dos patas para un banco y el banco cojo, es tres patas para un banco y el banco cojo. Madre mía. Es lo que te tío. estaba diciendo. Después dice ella en los vídeos que ella cuando haga un me entiende muy bien. Y no se ha enterado de nada. Pues claro que no me haya enterado, la verdad. Pues Raquel. ya. A ver, déjame ver. Mira qué tuyo. bonito, Twinny. Ay, menos mal que ya Mira, he podido hablar. Le he echado tanto activado que cuesta mucho trabajo. Dejad en los comentarios que os guste más, ¿eh? Yo creo que le va a gustar más el mío es muy bonito. Además que está medio hecho. Sí, ¿ya viste? No, pero este también está bien.
Pero dame durillo, ¿no? No, este está bien. ¿Lo ves? Sí, este está medio que... No se estira. Bueno, Twinny, pues nada. Dejad en los comentarios si queréis otra parte más, pero ya sin hablar, sin escuchar, Claro, sin ver, sin ver de otra ¿no? manera. Y ya está. Si os ha gustado este vídeo, no olvidéis darle un like, suscribiros a los canales, activar la campanita para recibir las notificaciones y ser los primeros en ver nuestros vídeos. Claro. Y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.